Ольга Дубинскаиа дыруаӡәкын гәыла-ԥсыла Аԥсны бзиа избоз, иара хьааи агәырӷьареи ацеиҩызшоз. Москва ақалақь аҿы акинематографистцәа рҭаацәараҿы ииз, изызҳаз, аҵара иалгаз Аԥсны лзыҟалеит аҩбатәи ԥсадгьылны. Лара аратәи аԥсабареи аҳауеи иқәынхоз ауааи дытҟәаны дрыман. Сара стәала, 15 шықәсала аԥсҭазаара зегьы абри са сыԥсадгьыл ҳәа абас лхы мҩаԥылгаҵәҟьоит. Дзыхьӡаз рацәоуп, аума ҟалҵеит. Иҟалҵаз зегьы аиқәыԥхьаӡара салагом, акызаҵәык илҭынхаз зегьы еизганы иҟоуп аҭыжьразы. Абри лҩызцәагьы саргьы абри ҳазҭыжьыр, илҭынхаз зегьы, уи лара лзы иаҭахӡам, уи ҳа ҳзоуп. Аԥсуаа ҳзыҳәан, аԥсуа ҳтәы ҳазыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, ҳара иаҳхаагаз аибашьра азыҳәан, ҳкультура азыҳәан, уи илҳәаз, илҩыз, дзыхьӡаз, абри зегьы еизганы шәҟәык иҳазҭыжьыр, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау, убриаҟара Аԥсны бзиа ҳалбон, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау ҳзыҟамҵар ҟалом. Ольга Дубинскаиа изныкымкәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диҿцәажәахьан. Анаҩс лара иаԥылҵоит Владислав Григори-иԥа изку афильм. Уи иабзоураны Аԥсны ахадеи аҳәынҭқарра аҭоурыхи ахәаԥшцәа еилыркааит. Геннади Аламиа авторс дамоуп Ольга Дубинскаиа илызку ашәҟәы. Сара иџьасшьон, лара ус дыԥсуоуп ҳәа, ус паспорт ианым ҽакым, лара малакызаҵәык Владислав Арӡынба ибзоурала аԥсуа паспорт анлоу, убри адунеиаҿ зегь раасҭа насыԥ сыманы санаҟаз абри ашәымҭа азыноуп абри аԥсуа паспорт анысдыркыз, са саԥсыуан ҳәа убыс лҳәон лара. Ус уанхәыцуа, лара лҟазшьагьы уаназхәыцлак, лхымҩаԥгашьа уаназхәыцлак, жәытәӡа зны, нас, аиҭаирақәа ҟалоит ҳәа ус теориа ыҟами, убыс жәытәӡа зны дыԥсыуаҵәҟьазар ҟаларын ҳәа угәы иаанагап. Абра Аԥсны данааи, ани илхашҭхьаз, нас, тәым џьара иааӡаз, илхашҭхьаз зегьы лгәалалыршәаны, ҿыцны аԥсҭазаара лхылгозшәа акәын абра иаалбоз зегьы-зегь ҿыцбарах ишылбоз. Аԥсуаа рыԥсҭазаара зегьы, аҟазара иазкума, даҽакума, аибашьра ирхыргаз аума, аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаароума, абри зегь лара илнырны, абри зегьы-зегь аалырԥшуан, лара лымшынҵақәа рҿы уи убоит, насгьы лара лцәажәарақәа, лықәгыларақәа иахьакәзаалак, уи акәым, иара афотосахьақәа иҟалҵоз рҟынгьы убри зегьы аныԥшуан. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала Ольга Дубинскаиа Аԥсны атәылауаҩра лыҭан, лара акыр дазыгәдуун Аԥсны дахьатәылауаҩыз. Ольга Дубинскаиа дыздыруаз, аус лыцызуаз зегьы ргәаҵан даанхоит дуаҩы лашаны. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.